jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan, na wieki trwa łaska Jego. I Jego łaska nad nami, i Jego łaska nad nami, i Jego łaska nad nami, nad nami, nad nami, nad nami, nad nami. I Jego łaska nad nami, i Jego łaska nad nami, i Jego łaska nad nami, nad nami, nad nami, nad nami, nad nami. Albowiem dobry jest Pan i na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan i na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan i na wieki trwa łaska Jego. Albowiem dobry jest Pan i na wieki trwa łaska Jego. Jego łaska nad nami.